Assalawma áleykum, ATV telekanalı áziz ıqlasbentleri, qádirli tamashagóyler. Efirde elimizdegi tanılmaǵan talantlardı náwbetpe-náwbet xalqımızǵa tanıstırıp kiyatırǵan «Tanılmaǵan talant iyesi» kórsetiwi. Áziz tamashagóyler, búgin de ájayıp bir talant iyesin sizlerge tanıstırıw aldındamız. Búgin studiyamızda miymanda ájayıp talant iyesi, baqsı jigit Aytbaev Azizjan. Assalawma áleykum. Assalawma áleykum. Wa áleykum assalam. Kórsetiwge xosh keldińiz. Raxmet, xosh kórdik. Bul jaqqa qatnasıw, yaǵnıy bul kórsetiwge qatnasıw pikiri kimnen shıqqan, qaydan shıqqan? Endi usı kórsetiwdi YouTube'tan kórip baraman, televizorlardan kórip baraman. Endi maǵan qızıǵıwshılıq boldı. Sol gruppanıń qızı da shıqtı, soǵan qızıǵıp, men hám keldim. Sizdi bizge ustazıńız usınıs etti. Awa. Lola apamız. Awa. Hám biz hesh qanday video, hesh qanday bir dálil-ispat soramadıq. Siz isenesiz be dedik, awa, isenemen dedi hám solayınsha biz kórsetiwimizge mirát ettik. Al endi isenimdi aqlaysız degen úmittemiz. Aqlaymız, Quda qálese. Aha. Ózińiz qay jaqtansız? Qaysı aymaq? Men Qanlıkól rayonı Jayxun APJda tuwıldım. Biz úsh-tórt kórsetiw ar jaǵında gileń qońıratshılardı shaqırıp atırıp edik. Búgin, minekey, qanlıkólshiler, ótken kórsetiwimizde de qanlıkólshi, bul kórsetiwimizde de qanlıkólshi. Demek, beri qaray jaqınlap kiyatırǵan ekenbiz. Endi áste-áste Shomanayǵa, Xojelige ótip alsaq, sonıń menen bılay arqa tárepke qarap ketemiz. Endi házirgi waqıtta sol Qanlıkólde jasaysız ba? Oqıwıńız tek Nókiste me házir? Oqıwım Nókiste, awa. Qanlıkólde turaman ózim. Demek, institutta, ya, házir? Ózbekstan mámleketlik kórkem óner hám mádeniyat institutı, Nókis filialı. Qanday baǵdar, qánigelik? Baqsıshılıq hám dástanshılıq bólimi jaqında ashılǵan. Sol birinshi Qarlıǵashlarǵa tapsırdıq. Soda oqıp atırmız. Ustazım Lala apa Muxammeddinovadan duwtardıń álwan sırların úyrenip kelmektemiz. Dástanshılıq dep ne ushın qostı, sizińshe? Endi dástanshılıq dep, baqsı dástan aytpasa, baqsı emes. Baqsı jolında qosıq aytıwshılar deydi da. Endi baqsılar bular úsh-tórt dástan aytpasa, baqsı emes dep atırman ǵoy. Endi Siz, demek, házir baqsı emessiz. Ya ayttıńız ba ya dástan? Dástan úyrenip atırmız ustazımızdan, áytewir. Qaysı dástandı úyrenip atırsız? Ǵárip ashıq, Qırmandáli dástanların úyrenip atırmız. Onıń ishindegi sózlerdi, astarlı gáplerdi ańǵarıp alıw sizlerge qıyınshılıq tuwdırıp atqan joq pa? Endi qıyınshılıq tuwdıradı. Kúni-túni tayarlanıp, oqıp degendey. Ustazıńız ózi túsindirip beredi? Túsindirip beredi, jol-joba kórsetedi, qosıqlarǵa namalardı túsiredi. Sonı úyrenip kiyatırmız áste. Bizde, bizlerdiń qánigelikte, endi muzıkalı teatr aktyorlıǵı qánigeliginde oqıǵanımızda, imtixanlarǵa biz basqıshpa-basqısh spektakllerden úzindiler hám sońın ala pitiriw basqıshlarında tolıq bir spektakllerdi tapsırǵanbız. Sizlerde qalay, imtixanǵa bir dástan tapsırıw kerek bola ma? Endi házirshe bizlerde bólimimizde házir dástannıń qosıqların ózlestirip atırmız. Quda qálese, ekinshi, úshinshi kurstan baslap sol dástanlarǵa otıramız. Qosıq aytamız, elimizge shıǵaramız. Házirgi waqıtta tek ǵana úzindiler, qosıqlardı ǵana aytıp berip atırsız. Awa. Ol sizlerdiki de sol basqısh eken, úlken kólemdegi nárselerge úshinshi, tórtinshi kursta tiyisip baslaysız. Awa. Aha. Endi ózińizde, mısalı, qanday reje bar sol dástanshılıq ónerin ele de keń jaydırıw ushın? Endi meniń rejem sol baqsıshılıq mekteplerin ashıp, baqsılarımız rawajlandırıp, sol dúnya kólemine taratıp, sol keliw niyetlerimiz, rejelerimiz. Menińshe, baqsıshılıq mektebi házir Nókiste bar, ya? Awa. Ol jaqtan qanday jaslar jetilisip shıǵıp atır? O jaqtan xabarıńız bar ma? Xabarım bar, awa. Endi jaqsı, jaqsı tayarlaydı o jaqta da ustazlarımız. Áytewir, dúnyaǵa, basqa shet el mámleketlerge de shıǵıp atır. Ózińiz qay jaqta oqıdıńız mektepti? Men 19-sanlı balalar muzıka hám kórkem óner mektebinde oqıdım. O jerdegi meniń birinshi ustazım Nurlıbaev Timur. Birinshi ustazım bolıp boladı. Sol ustazıma raxmet. Sol duwtardıń álwan sırların úyretip, qosıqlardı úyretip keldi. Jarıslarǵa qatnastıq. koncertlerge qatnastıq. Sonday televidenielerge qatnasıp keldik. Sóytip, 2020-jılı, adaspasam, 2020-jılı Nókis qánigelestirilgen mádeniyat mektebine tapsırdım. Ol jerdegi meniń ustazım Ózbekstan xalıq baqsısı Teńel Qálliev ustazımnan sol qosıqlardı úyrenip, namalardı úyrenip, sol ustazlarımnan bilimlerin úyrenip, sol qosıq aytıp júrmiz. Teńel aǵań shapalaǵın jedińiz be, jemedińiz be? Endi shapalaǵın jemedik, endi baqırısların esittik. Bizge bir insan soraw berip edi. Ustazıń Ańsatbaev Najmaddin, Ózbekstan xalıq artisti, shapalaǵın jep kórdiń be dep. Yaq, shapalaǵın jemedik desem, "Áy, onda aktyor bolmaysań sen," dep edi bizge. Demek, sol basqıshlar menen házir Kórkem óner institutında tálim alıp atırsız. Kórkem óner mádeniyat institutında tálim alıp atırman. Ol jerdegi ustazım, Naqal sıylıǵınıń laureatı Lala apa Muxammadinovadan duwtardıń álwan sırların úyrenip kelmektemiz. Sol dástandaǵı qosıqlardı, dástanlardı úyreniw, jol-jobaların bárin úyrenip kelmektemiz. Ol jerde Qara jorǵa ansambl dógeregi ashıldı, sonıń aǵzasıman. Házir sol Qara jorǵa ansambli menen kóplegen instituttaǵı bolıp atırǵan tádbirlerde, koncertlerde qosıq aytıp, qaraqalpaq qosıqların, namaların shertip júrmiz birgelikte. Neshe adam kóleminde ansambl? Sol házir bizlerdiń gruppamızda sol altı bala, 10 qız, 16 oqıwshı oqıymız gruppamızda. Ekewi jıraw, tórtewi baqsı. Házirde tórtewimiz ansambldi alıp baratırmız. Qızlar menen hám aralasıp aytamız, áytewir, qızlar hám aytadı koncertlerde. Bul bizde eń dáslep payda bolǵan ónerdiń biri bolıp esaplanadı, ya, baqsıshılıq. Házirgi bolıp atqan talant, óner, barlıq-barlıǵı ol beri qarap payda bolǵanlar, yaǵnıy baqsıshılıq óneri sol ar jaqtan, Berdaq atamızdıń da ar jaǵınan beri payda bolıp kiyatırǵan nárse. Bul qaraqalpaq milletiniń milliy ónerin jelkeńizge júklep júriw qıyınshılıq tuwdırmay ma? Endi qıyınshılıq tuwdıradı, hámme zattıń qıyınshılıǵı bar ǵoy. Sol, Quda qálese, qosıqlardı, dástanlardı jaqsı meńgerip, sol xalqımızǵa inam etemiz. Sol ele de baqsıshılıqtı rawajlandırıp, sol keyingi áwladqa jetkerip beriw, sol bizlerdiń qolımızdaǵı wazıypamız. Quda qálese, solarǵa da erisemiz, bizler hám ustaz bolarmız. Bul baqsılardıń barlıǵı da sonday júyrik bola ma? Soraw bermey turıp juwap berip taslaytuǵın? Qáydem. Men sebebi Muxammed Tórebekovtı bilemen de. Ol da sol jasına jetpey turıp shaqqan, júyrik bolıp ketken. Gruppańızdıń bári sonday ma? Qáydem, siz be endi tek? Ózim. Úyde kim qızıǵadı bul ónerge? Endi bul úyde qızıǵatın adam joq endi. Ózimniń kempir apam, sol jaqta bar. Sol qosıqshılıq, sol tarawǵa qızıqtım. Áytewir, kishkentay balalıq gezden baslap, sol televizorlarda, radiolarda esitken baqsılar qosıq aytadı. Solardıń qosıqların tıńlap, sol meni ata-anam sol qosıqqa tapsırǵan, baqsıshılıqqa. Sonnan qızıǵıwshılıǵım. Sonıń menen izin úzbey beri qarap kiyatırsız. Awa. Alda, menińshe, institutta hám institutlar arasında bolsın, respublikalıq kólemde bolsın, sizler ushın arnawlı bellesiwler kóp, ya, jarıslar? Kóp, kóp. Qaysısına qatnasıp kórdińiz? Endi mektepten baslap, muzıkalnıy mektepten baslap jarısqan kóp endi. Jarısqa qatnastım. Kamalak yulduzları, Joqarı mánawiyatlı áwlad, kóp jarıslarǵa qatnasıp, sıylı bir, ekinshi orınlardı alıp júrippen. Eń úlken jeńip alǵan sıylıǵıńız qaysısı? Sol Qanlıkól rayonında birinshi orındı aldım. Joqarı mánawiyatlı áwlad jarısında Qanlıkól rayonında birinshi orındı aldım. Respublikalıq basqıshta ekinshi orındı aldım. Jáne de qánigelestirilgen mektepte oqıp júrgen gezde Dawıtbayǵa Qayıp aǵamızdıń sol qosıqların atqarıp, sol konkurslarına, jarıslarına qatnastıq. Kóplegen jarıslar, onlayn jarıslarına da qatnastıq. Onlayn jarısta Franciyada 2021-jılı 24-fevral kúni sol ózimniń qosıǵımdı shet elge taslap, sıylı ekinshi orındı aldıq. Birinshi orındı qay jaq aldı? Bilmeymen ǵoy. Ol jaǵı birinshi orın, úshinshi orın qızıq emes, tek ózińiz de bilip qaldıńız. Bul baqsı, menińshe, bir dástandı atqarıw ushın 3-4 saat waqıt ketip qaladı, ya? Awa, endi. Tamaqlar awırıp qalmay ma oǵan deyin? Endi pásten aytıp baslay bereseń, ásten-ásten dawıs qızaman degenshe, pásten aytıp, keyin joqarılarǵa shıǵasań. Bul dástan jazılıwda, yaǵnıy dástanǵa nama jazılıwları da solay bolǵan ba? Yaǵnıy dáslepki qosıqlar tómen tonnan, sońına ortaǵa, kulminaciyasına kelgende joqarı tonǵa shıǵatuǵın qılıp jazılǵan ba? Yaq, endi hár kim óziniń dawısına sazlap ayta beredi. A, demek, hár qosıqtıń belgili bir operadaǵıday nesi joq, notası joq. Ol notası joq, hár kim óziniń dawısına, qosıqqa say dawısı menen sol duwtar sazlap, shertip ayta beredi. Házir endi sol Qanlıkólden ónerdi úyrenip kelip, házir orayda júripsiz. Hám izińizge ertip atırǵan inilerińiz bar ma bul óner boyınsha? Awa, inim bar. Ol endi girjek ásbabı menen shuǵıllanadı, shertedi. Házir muzıkalnıyda besinshi klass oqıwshısı. Oqıwshı. Mektepte neshinshi klass? Orta? Mektepte segizinshi klass. Mektepte segizinshi klass. Ekewińiz naǵız bir ansambl boladı ekensizler, ya? Quda qálese. Sol men hayran qalatınım, ne ushın shártli túrde baqsınıń qasında girjekshi otırıwı kerek? Endi baqsınıń qasında girjekshi otırıw, endi basqasha da endi. Qasına, ne deydi endi? Qosımsha nama berip turadı. Qosımsha ses berip turadı, jaǵımlı. Girjektiń hám óziniń bir sesti basqasha mazalı. Sonıń ushın qosamız, shertemiz, aytamız. Ózińiz basqa qanday ásbaplardı úyreniwdi qáleysiz yamasa qızıǵasız? Endi men duwtar ásbabınan basqa gitara ásbabın házir jaqınnan baslap shertip úyrenip atırman doslarımnan, ózimniń. Quda qálese, gitara hám shertemiz, duwtar hám shertemiz, ekewin birden alıp baramız. Birew-birewin shalǵıtıp qoymay ma? Qoldan kelgenshe alıp baramız. Ustazlar tárepinen sizlerge qanday sheklewler bar? Yaǵnıy, kóringen jerde qosıq ayta berme degendey. Awa, endi kóringen jerde qosıq ayta berme dep, endi ustazımızdan ruxsat soraymız. Bir jerge barsamız hám, bir jerge barsaq ta ustazımızdan ruxsat soraymız. Pátiyasın alıp, jarıslarda qatnasıp júremiz. Bizge ájayıp baqsı qarındasımız Dinara Nuraddinova sol Tashkent saparına ketip baratqan waqtımızda qosıq aytıp ber desek, qosıq aytıp bermedi. Ne ushın dep keyin ózinen sorasam, sen artistseń, sen saxnada qosıq aytıwıń kerek degen ustazım solay dep ayttı dep edi. Sizlerde de sonday úyretile me sóytip? Endi bizlerde de úyretiledi. Qurdan qur qosıq ayta bermeymiz endi. Saxnalarda, jarıslarda aytamız, tayarlıqlarda. Endi jarıslarda aytqan gezde ustazlarımız hesh albırama deydi. Sol albırama, shert deydi. Bul albırawshılıq hám yarım talanttı ayıradı. Sonıń ushın albıramay, jaqsılap ózlerimiz ustap, shertemiz, aytamız. Ne ushın basım kópshilik baqsılardıń dawısı bálent boladı? Bálent, endi Qudaydıń bergen dawısı. Ya, meniń hayran qalıp turǵanım, tómennen aytatuǵın baqsılardı da kórdim de men. Biraq olarǵa onsha úylespey turıptı duwtar. Endi pásten aytatınlar, endi переходный возраст dáwirinde. Dawıs переходный возраст dáwirinde sol joǵaltıp alıwı múmkin, birewler saqlaydı. Joǵaltqan gezde adamlar sol pásten aytadı, dawıs qashıp ketedi. Endi sol waqtında uslaǵan, qosıq aytpay júrip uslaǵan adamlar erteń, Quda qálese, waqıttıń ótiwi menen dawıs bálentleydi. Endi meniń hám ustazım Teńel aǵa Qálliev sol basta переходный возраст dáwirinde qosıq aytpadım. Sóytip ustazım aytatın edi, bir-eki qosıq ayt joqarıdan, pásten, biraq pásten ayt deydi, biraq hár gezlerinde joqarıdan ayt deydi. Endi turǵan temir hám tat basadı, sonıń ushın balam, joqarıdan bir-eki qosıq aytıp al deydi. Sóytip-sóytip aytıp ala beremiz hár gezlerinde. Siz, demek, ótiw dáwirinen ótip tústińiz. Óttik, awa. Endi ruxsat pa qálegenshe shıńǵıra beriwge? Endi Quday qálese atqaramız jaqsı biyik-biyik qosıqlardı. Irǵaqların da bólek sabaq qılıp úyrete me sizlerdi? Yaǵnıy, qaraqalpaqtıń báribir milliy ırǵaqları bar. Awa. Endi duwtar shertip, qosıq aytıp, ırǵaqlar ózi mashaqatlı. Endi ustazlarımız úyretedi. Mınanday jerinde mınanday ırǵaq aytasań, mınanday jerinde aytpaysań dep. Sonday. Duwtar menen zamanagóy qosıqlardı atqarıp kórdińiz be? Joq, atqarıp kórmedim. Qaraqalpaq milliy qosıqları atqarıp atırmız házirgi kúnde. Zamanagóy qosıqlardı atqarıwǵa ruxsat bermey me? Ruxsat joq. Tek ǵana milliy qosıqlardı aytasız. Qaraqalpaq qosıqların atqaramız.